Somo yoyo nigo byombe obyanya kwa bikonyora ogosirwa akonene kurwase omugumererwe county ya Kisii omuskedonya Doris Yaburi igati abo bagokwana nigo banyaka bakwire ningambu ya mono esogosirwa kwo munago tumanya mulikito Gabriel Nyakunde ebyombe kurwase county ya Kisii ritukorerero nigo banyoro bokonyi witira somo wimenerewe county ya Kisii omuskedoris Aburi nigo umuyiga oyikiranwa na barai buna omuske Faruk Kibete omuske Silvana Sosoro omuske Jafet Nyakundi omuske Daniel Manduko na omuske Zair Janda amona bageni abange abande nigo baganiri abarai bali bande bagopinga obokonyi obuyiga bwebyombe wesoke nako bakonya elyo gusira abanainchi tuwarete chipesana obarete byabade twende tokoruga etiko korugo ababunga abebaje mubungo yoko kubishiko kuri aro korose cost na akabesa kae oza kutokonyaga ekaseti ya musimo buko urumo saloe ndoye mabini mama kwate tinyinge kubwa abande nalo wale twazinike agore kere agore mashini yale onawe kere etinga agore ntwa no kwa ebesa okwa mo etinga kwa okwa mo bibi kwa okwa mo tebonu ayeruta kemo odo agera na musiri na ito leta chitinga zitali tingaleta ebesa naleta uzo wale wale chitinga naleta tali chitinga naleta ebesa naleta era isale ogore etinga ebesa naleta isale ogore chitinga komi oya tole ko chitinga komi o chikora nibo yeyi bichano lero ese yo ko kwa no etinga na mabia kwa mwanyoni ebesa target empowerment program across the country astogokonye byombe twakonya abantu bainse erinde bacha igoro aserero mungina donya konyarire komagokorore ebyombe zaidi ya 300 na byombe biga nirobire ase county ya Kisii ngima serikali y'Mheshimiwa William Ruto of course challenges into bwate and nchirinke and we understanding ubogima bwa kongire lakini ase kenekere serikali yeri tuko na tukora bera. And that is why Mheshimiwa Doris Donya Toto areta bageni abange from across the country wachichaga ochangere byombe more than 300 via Kisii County nigo abanainchi anene mono kurwase county ya Kisii bagokera obokonyo boiga asibalire ira yoguchia kugendera kubwatisya serikali anene mono gosira omuwimenerewe county ya Kisii Doris Donya Toto town ya Keroka turamona tore abangina 60 tuikaranstense tukarosie kiombe egere tuimuke buna bangina wono ngwa kangambi yamana seri tukerira rero Mheshimiwa Tonya aturangeire gocha egeti Kenya nturago esenge njogo twa support wono tukuyanire mongera ngambi yamono agenderere igo egekogerere no mongine ntigana oinyoira bangina bamwabo ikawo chigotoa gerache tokonya stinse mawao Dangolo kugisemba yo bwesekia vice chairman yege tonto kure ward ya Majoge bus mu Majoge church twagokire aso Mheshimiwa ito Donya Toto aso gotokonya chi machine ya jinduna abana boda enenjira ya moyogo to support and go to segeta ase aseto yakera lituko ase njirenda boche ngo chitoreko nyora bono ekipato tugo chiko chake gasa mune machine ngo chitoreto ba tugo chako sibichi pigi chaito chigali na ekige gorokinga ngo chitoreko nyora chibase chaito chakera lituko igona nenda tuko makera ngambu yamono na inde mbu yamono ase support ya toire ndogendere gabutambe twagokire ntuna abantu ba boda ekero omuwimenerewe county ya Kisii enekiana gukonya abanainchi anene mono kurese county ya Kisii asaganirie abanainchi anene mono abaiga banyoro bakonyi kwenekia ngo tumekabale obokonyo boiga banyora iriyo gwekinia ase amagima abo kingo reporter ekatesene kigabonje tikiane gekomike getembe nchinguru ku Nyakundi Gabriel.